Diyos, marahay na hapon po. Pagiromdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa, paki-off o ilaagtabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text, kun bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalus po. Let's all rise to start our novena to Saint Padre Pio. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Beloved Saint Pio of Petrelcina, you had the signs of the passion of our Lord Jesus Christ on your body. You carried the stigma for everyone, enduring both the physical and mental sufferings that racked your soul and body in a continual sacrifice. We beg you to pray for us, so that we will be able to accept both the little and the larger crosses we too must bear during our life on earth, and to offer these sufferings to God, assuring us a place with Him in eternal life. Please kneel. Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given you, seek and you will find, knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek and ask for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of I Jesus, place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, He will give it to you. Behold, in your name I ask the Father for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name.
Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of I Jesus, place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of I Jesus, place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you, through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother, and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy. Hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after these our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Saint Joseph, foster father of Jesus, Pray for us. prayer through the intercession of Saint Pio of Petrelcina. Dear God, you generously blessed your servant Saint Pio of Petrelcina with the gifts of the Spirit. You marked his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio of Petrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of. State your petitions here. Amen. Please rise. Let us pray. O God, you gave Saint Pio of Petrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of. Which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Prayer of Saint John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and the suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall,
let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Please kneel. Litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present, so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak, and I need your strength that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you, I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you, I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore, to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way. And for that, I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Jesus, because at the hour of my death, I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for the divine consolations because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask no other reward but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity. Dear Jesus, Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibotan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin na utob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibotan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatayan minaan padusang balik,
kan samong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli kaini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol, asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika mamumuton na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Isabay man yato sa satuyang mga pamibi ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat. Dulot ni Mr. and Mrs. Vicente Hervas and family, ni Rica Bailon, ni Gilbert Bugador, ni Riza S. Espirito, Cansales family, Candelgado family, ni Christine Joy Garcia, ni Mr. and Mrs. Jerome and Hanilin and family, for passing the 2024 bar exam, ni Sadra Lawrence R. Bigkas, for passing the Agricultural and Biosystem Engineering exam, ni Mionica B. Basilia Jr. Pasasalamat ni Teresita L. Barrios and family, for birthday blessing ni Maria Cristina C. Baguquedes, for passing the bar exam of Precious Joy Borromeo, ni Nicole and Nida Hidalgo. Pasasalamat kan Acabado, Bandokilio, Musa and Armenia family, and for passing the 2024 bar exam of Attorney Bernardo A. Altabano, kan Altabano family. Special na mga kahagadan, Cansales family, in honor of St. Jude Tadeus, ni Raylene Archaga, for safe travel nin sarong anonymous, as in special man na kahagadan ni Ruel and Arlene Dawal Almasco. Siring man para sa kapahingaloang kan mga kalag, ki Justin Raymond kan Saniosa family, ki Vicente Sr. and Salvacion, ni Rose Santillan Militante, for All Souls and sa kalag ni Federico and Ines kan Panezares family and friends, ki Alberta and Constancia kan Hefty family, for All Souls Cansales family, for All Souls ni Raylene Archaga, ki Joseph and Carlos Jr. kan Delgado family, ki Rogelio ni Jenny Rose Bailon, for All Souls ni Mr. and Mrs. Jerome and Hanilin and family, ki Josefina nin sarong amiga, for All Souls in Purgatory kan Alcazar family, for Oscar and Rene ni Teresita L. Barrios and family, ki Lucia and Alfredo ni Belen Mihiliano, ki Lucia and Alfredo kan Duque family, asin ke Berandra ni Billy Lorica and family. Sigiraray mga tugang ko kay Kristo, ngunyan iyo po ang memorial ni Saint Lucy, Virgin and Martyr. Isiring man, iyo ini po ang Biyernes sa ikaduwang simana kan Adviento. Magtirindog. Magawit sa kaubahan,
sa ngaran kadama, sin kanaki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagurang nanta, ang pagkamot kang Diyos asin ang pakisumaro kad Espiritu Santo, mapasendo ka boss. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sendo ka boss mga tugang. Maray na hapon man po, Padre. Akuntaan sa tuyang mga kasalan, nga ni magkani ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita ka boss, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tinagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan asin baka patawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, an mamuraway na pamibi ni Santa Lucia Virgen asin Martir, magataman sa mo tanganing magselebrar kami, kansayang pagkamundag sa panahon na minalipas, asin mahiling mi an mga bagay na minadanay, huli kay Yesu Kristong kagurang na nyamo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro ka Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateo niyato ang enot na babasahon. Pagbasa, ginuno sa libro ni Propeta Isaías. Iyo ini ang sabik nin kagurangnan na sa imong paratubos ang banal nin Israel. Ako ang kagurangnan sa indong Diyos, nagtutukdo sa indo kung ano ang marhay para sa indo. Pinapalakaw ko kamo sa dala na dapat nindong paglakawan. Kung kuta na kinuyog nindo ang sa kong mga tugon, ang sa indong kaugmahan, makakabaing sa salog. Ang sa indong katiwasayan, siring kuta na sa mga alon sa dagat. Kuta na nagdakol ang sa indong mga aki, siring sa baybay. Ang sa indong mga tinubo, kuta na magdadakol siring sa banhi. Kuta na ang sa indong ngaran, dai mapapara sagkod paman sa sakong atubang. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang mga nagsusunod sa imo kagurangnan, magkakamit kan liwanag nin buhay. Ang mga nagsusunod sa imo kagurangnan, magkakamit kan liwanag nin buhay. Paladan ang tawo na dai nagsusunod sa hatol nin tampalasan, dai naglalakaw sa dalan nin parakasala, dai nakikisumaro sa mga paralanghad, kundi ikinakaugma ang tugon nin Diyos, tugon na sa iyang pinaghuhurop-hurop aldaw banggi. Ang mga nagsusunod sa imo kagurangnan, magkakamit kan liwanag nin buhay. Siya siring sa kahoy na itinanom sa tampi ni nagbubulos na tubig. Minataunin bunga sa kapanahonan, asin ang dahon, dai naluluyos. Mauswag ang sa iyang pagkabuhay. Ang mga nagsusunod sa imo kagurangnan, magkakamit kan liwanag nin buhay. Bakong siring kaini ang tawong tampalasan, ini nakakabaing sa ata na pinapalid kandoros.
Binabantayan nin kagurangnan andalan nin mga matanos, alagad andalan nin tampalasan sa iyang rinaraot. An mga nagsusunod sa imo kagurangnan, magkakamit kan liwanag nin bukay. An pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukiyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa katawuhan, sa ano ko ikakabaing ang kapagarakian na ini? Garusinda mga aki na nagtutukaw sa plaza, nagkukurahaw sa indang kay riba. Tinugtugan mi kamonin maugma, alaga day kamo nagsarayaw. Kami na nambitan alaga day kamo nagharaya. Kandumatong si Juan na day nagkakakan asin day nagiinom, nagsarabi na siya igwanin demonyo. Kan magdigdi an aki nin tawo na nagkakakan asin nagiinom, nagsasarabi, paslo asin paraburat. Katuod kan mga parasigilin buwis, asin kan mga parakasala. Alagad an kadunongan nin Diyos na hayag na matanos, hulikan sa iyang mga gibo. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Indogabos mga tugang. Siguro natural sa tuya ng mga tao na muya nyato na ako kita kan sa tuya mga kamidbid. Muya nyato na we belong sa grupo kan mga amigo asin amiga. Asin man maging importanteng parte kan mga tao na pinapahalagahan nyato. Sa sarong lado, magayon ining bagay, ninhuli ta naguulang ini, pasiring duman sa path ki isolation. We are social beings and we are nyato na makipag-socialize kita. Pero sa ibong nalado man, pwede kining limitahan kita, nagaribaga in a way masayang so sa tuya na pag-develop kan sa tuya mga kusog, kan sa tuya na mga abilidad sa buhay, ninhuli ta nakadepende kita sa pananaw kan ibang tao. Si Jesucristo, naka-experience siya ning siring kaining social pressure. Daw buntasan na sa iyang sinabi sa ngunya na ebanghelyo. Sa isarong lado man, may mga tao na muya na sinda su nagkokontrol kan komunidad, kan pamilya, sa eskwelahan, sa satuyang trabaho, sa politika, maski nga ni sa simbahan. Gusto ninda na sindaan masunod, sindaan in charge. Nagabos na tao, dapat nagsusunod sa pinagsasabi sa inda. Ang tendency niya to, iyon na magkakita nin earphones, tangani na duman kita magsayaw sa tugtog na muyan niya to. Pero si Jesucristo, instead of disengaging, pinili niya na i-confront ang siring kining realidad. Sisay ining mga tao, nagaribaga igwang expectation kay Jesucristo. Ansaro dyan si Juan Bautista. Kan panahon na ini si Juan Bautista nagtutukdo and eventually dadakupon siya asin ikakaag sa presuhan ni Herodes. Nag-expect ining si Juan Bautista na magtaram sa Jesucristo laban kay Herodes, na magtaram laban duman sa pagpreso sa iya. But at this point, Jesus was not considering the expectation of John the Baptist.
Ano sisay ining mga tawo na pinag-reactan kan sa tuyang kagurangnan? So mga Fariseo. The Pharisees were the children sitting in the town square, watching everyone, complaining who would not toe the line or dance to their tune. Sinda sa mga Fariseo na nag-akusa kay Juan Bautista na nasa impluensya ngaya nin malain na espiritu. Nin huli taday ni da kayang kontrolon si Juan Bautista. Iyo ining mga Fariseo ang nag-akusa kay Jesucristo na nakikiribanan duman sa mga pariwara. Duman sa mga tao na pinagkonsidera na danger sa Israel. Asin dapat day pakisalamuhaan. Tama so sinabi ni Jesucristo, you cannot please everybody. In terms of lifestyle, magkaiba si Juan tapos si Jesucristo, maski magpinsan sinda. Si Saint John the Baptist, he was an austere, ascetic. Dahil siya nakikisalamuha sa ibang mga tao, yaon siya duman sa kadlagan, sa disyerto. Si Jesucristo, nakikiinom, nakikikaon, yaon sa mga handaan. Pero sa mga Fariseo, day naugma sa parehas na lifestyle. Day nida kayang kontrolon si Juan Bautista, kaya pinag-akusahan ninda na may impluensya kang demonyo. Day naman nida kaya na kontrolon si Jesucristo, kaya pinapahiling ninda na si Jesucristo maraot na tao. Namatian kan sa tuyang kagurangnan, and pressure kan sosyedad, but he resisted it. Magayon so sa udyan na parte kan sa tuyang ebanghelyo, sabi duman sa English, wisdom is vindicated by her results. So kadunungan kan mga Fariseo, iyo na isalbar ang sosyedad sa paagi din paghali kan mga bad influence. Para sa satuyang kagurangnan ang sayang kadunungan, iyo an ipamugtak an paghahadi kan mahal na Diyos sa paagi nin pagsalbar kay itong mga bad influencers na ito. That is why Jesus openly resisted the social pressure of the Pharisees. Nahiling kan sa tuyang kagurangnan na ang tunay na rason kung nyata ta pinag-ostracize kan mga lideres kan Israel, ining mga tao na day nila kayang i-control is precisely that. It was all about power. It was all about influence for them. No one can be rescued by excluding them, kundi sa pagiging amigo asin amiga ninda. So in a way, an kadunungan kan mahal na Diyos, iyo an pag-ako kan mga parakasala. Asin sarong dakulaon na kusog buot iyan, na akuon itong mga parakasala, itong mga nagdi-disregard kan sa imong otoridad. Agado niya to sa pagpapadagos kay ning Santa Misa na lugod ngunyan sa panahon kan Adviento, mas manudan niya to ang kabutan kan mahal na Diyos. Anuman ang sa tuyang lifestyle, anuman ang sa tuya na estado sa buhay, lugod magsulod kita sa kabutan kan mahal na Diyos. Lugod ining Adviento na ining magin sarong panahon, mabungang panahon, na kung sa inyaon ang pagbakli, asin pag sa Diyos, asin paglakaw sa tamang dalan. Amen. Wow.
Magpamibikaw mga tugang tanganingan sa ko sinan sa idungatang, mako malugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asing kambilog yang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, ang mga taatang na dinudulot mi, sa kapestahan kan palada na si Santa Lucia, mahimong maako mong gayo sa imong grasya, siring ng pakilaban sa iyang pagsakit, sa imo nakapagugma, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Sinsa sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat batano sa sin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na dayeng kasagkoran. Huli ta sa dugong pinabulos kan palada na martir na si Santa Lucia, sa pagpahayag din pagtubod sa imong ngaran, sa pag-aaro kay Kristo, nagpapahiling kan sa imong mga ngalasan, linulubos mo sa kaluyahan ng kabagsikan, asin pinapakusog mo ang mga maluyang kakayahan sa pagsaksi, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kan mga virtudes kan kalangitan, padagos kami nagseselebrar sa imo sa daga, daing tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugarin niyang buot, pinasaluiban sa God sa pasyon, nagkwa siya ng tinapay asin pagpasalamat binaakini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magakan kay ni, tayo niyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin maginom kay ni, tayo niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis tin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagarang na kami nagpapakinabang
kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurang nanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, da mimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos da santos, na kay ito pa nakapagaygaya sa imo, magkani kong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-oma wasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki imong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan man nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos do na kaugalian, nangahas kitang magsabi, Aman niya mo, dayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyarian buot mo sa daganin siring sa langit. Ansa mong kakanon sa ruwal daw, ito mo sa muyang unyan, asin batawaran mo kami sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na baraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamuan katoninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas, na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katoninongan iwidawalat ko sa indo, an sa kong katoninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilinga an sa mumang kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua, na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katoninongan kan kagurangnan danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauan kita kan tanda niin katoninongan. Peace be with you po. Mga tugang uyan, Kordero kan Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan bang kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang karo, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak kasundugon.
Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagkorona sa paladan na si Santa Lucia sa mga banal, huli kanduang panggana nin pagkavirhen asin pagkamartir, waras sa namibibi kami sa bagsikiling sakramento, namantang makusog ming dinadaog ang gabos na karatan, magkamit kami kan lagito na kamurawayan, huli ki Kristo na samong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katulinongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening po.